Dewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint yma cael dod ger dy fron i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti dywallt ysbryd arno, i ti ddod lawr i'n plith, arwen ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr yn ef mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. 59, gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis sef Mawrth 19. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gadewch ni ganu emyn i 486, 486.
Byddwn darlleniad o'r Efengil yn ôl Ioan, y 12fed benod, Ioan 12, ac yn dechrau yn adnod 37. Ioan 12, adnod 37. Ac gwneithir ohono ef gymaint o arwyddion yn ei gwyddhwynt, ni chredasant ynddo. Fel y cyflawnyd ymadrodd Eseias y proffwyd, yr hwn a ddywedodd e fe, arglwydd, pwy a gredodd i'n hymadrodd ni, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Am hynny ni alled gredu, o blegyd dywedyd o Eseias drachefn, e fe a ddallodd ei llygaid, ac a gyledodd ei calon, fel na welent a'i llyged a deall a'i calon, ac ymchwelyd ohonynt, ac i mi ei hachau hwynt. Y pethau hyn a ddywedodd Eseias pan welodd ei ogoniant ef ac y llefarodd amdano ef. Hynny llawer o'r penithiant hefyd a Chredasant ynddo, ond o blegyd y Phariseiaid ni chyffesasant ef rhag ei bwrw allan o'r synagog. Canis yr oeddent yn caru gogoniant dynion yn fwy na gogoniant Duw. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma cael dod ger dy fron, yn dod o flaen dy orseddfainc, yn diolch dy fod yn Dduw graslon, bod orseddfainc yn orseddfainc o ras ac bod yna groeso i rhai sydd yn edifar, i rhai sydd wedi cyffwrdd gan yr ysbryd glân, y rhai y mae llygaid wedi hagor i weld ei hangen am waredwr, ac wrth ddod dan bwysau ei ogrwydd pechod, i ni yn gwybod fod yna groeso, dy fod wedi addo yn dy air, na fydd gwrthodiad i'r sawl sydd yn dod at y ti ac yn galw am drigaredd. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am yr Efengil sanctaidd, yn diolch am y ffordd a agorwyd i ni gan yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, am faddeuant pechodau, am heddwch a Duw, am bwrpas i fywyd o Dduw wrth i ni edrych yn cwmpas ni ac i weld y byd yn ei tywyllwch, yn mynd o un peth i'r llall, heb unrhyw bwrpas, heb unrhyw obaith, heb unrhyw sicrwydd, yn ddiffygiol o'r llawenydd yma sydd yn dod ohono ti. Ac eto o Dduw yn ymddangos yn hapus, yn rhoi'r wyneb yma ymlaen, yn rhoi yr ymddangosiad ei bod yn gwbl fodlon, ond eto o Dduw yn gwybod yn ei cylonau nad oes na fodlonrwydd, nad oes na heddwch i'w gael. Does dim heddwch tu allan i'r arglwydd Iesu Grist. Does dim sicrwydd cadwedigaeth i'w gael, amhosib i'w cael y sicrwydd hynny a'r heddwch cydwybod. Ond o Dduw, i ni'n gwybod bod hyn oll i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r unig ffordd i dderbyn y bendithion yma. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i weithio o'r newydd yn ein plith ni, i ti arwain y neidiau ata ti dy hun, y bydd yr ysbryd glân ar waith yn ein plith ni yma, ac o Dduw, nid yn unig yn yr adeilad, ond i ni yn gofyn i ti fod ar waith, ar hyd a lled ein gwlad ni unwaith eto. O Dduw, i'r sawl sydd wedi bod yn rhan o oedfaon fel hon, dros y blynyddoedd ond wedi hen droi cefn, i ni'n gweddio bydd ysbryd ar waith yn ystod y prynhawn hwn, o Dduw, yn agor i llygaid, yn argyhoeddi o bechod, yn dod i gof geiriau y maent wedi clywed ers talwm, ac yn gofyn i ti o Dduw i beri y bydd yna geisio, y bydd yna ddychwelyd at dy air di. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti fod yma gyda ni, yn ein helpu ni i dy addoli di, y bydd ein haddoliad yn dy blesio di, y bydde ti'n nerthyn yn ein gwendid o Dduw, i ni yn cydnabod mor hwydd ac mor gyflym i ni yn troi yn meddyliau oddi ar dy bethau di. O Dduw, madde ni am hyn, ac i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i wybod beth yw gwir addoliad yn ystod yr oedfa hon. A byddwn ni yn dyrchafu di, yn dyrchafu dy enw goruwch pob enw arall. Tyr di'n plith diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, helpa ni nawr yn ein hoedfa, tyr tywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch yn ei ganu emyn rhif 382, 382, deied pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd, doed yn ysoedd pell y moroedd i gael gweld dy wyneb pryd. 382 gywn i sefyll i'w chanu. Byddaf yn testyn o'r Efengil nôl Ioan, y 12fed benod, Ioan penod 12, adnod 37. Ac gwneithir ohono ef gymaint o arwyddion yn ei gwydd hwynt, ni chredasant ynddo. Nawr, mae'r darn yma o'r ysgrythyr unwaith eto'n dangos gwirionedd Duw a gwirionedd bywyd. Mae yn ddisgrifiad perffaith o'r hyn a welwyd dros y canrifoedd. Mae yn ddisgrifiad perffaith o'r hyn a welwn heddi o fewn cymdeithas. Lle bynnag y trowch chi, dyma beth welwn ni. Mae yn ddisgrifiad perffaith hefyd o'r hyn i ni'n ei brofi yn agosach at adre, nid yn unig yn y strydoedd o'n cwmpas ni, neu yn ein gweithle, neu ble bynnag, ond yn ein teuluoedd ni hefyd, i ni'n gweld hyn yn weithredol. Adnod 36. Hyn a ddywedodd yr Iesu ac efe am adawodd ac a ymguddiodd rhagddynt. Ni'n gweld fan hyn y pethau hyn mae'n cyfeirio ato at holl weinidogaeth yr Iesu ymhlith yr Iddewon bryd hynny, ac mae'n awr yn dod at ddiwedd ei weinidogaeth yn ei plith. Mae'n gyfnod arbennig yn y hanes y Testament Newydd. Mae'r Iesu'n dod at ddiwedd
ei weinidogaeth cyhoeddus. Ac o fan yna mae'n cuddio ei hun rhagddynt. Ac o'r fan yma arweiniwyd yr Iesu at Peilat. Felly mae yna rhyw drobwynt fan hyn. Mae'n adeg arwyddocaol iawn. Byddai'n cael ei arwain at Peilat, lle byddai'n yr Iesu'n cael ei ddedfrydu farwolaeth ac yna'n cael ei groeshoelio. Y mae yn sicr yn gyfnod trist sy'n cael ei ddisgrifio. O feddwl yn gyntaf am wrthodiad yr Iesu fel y Meseia. Nid oeddynt yn ei weld fel yr un anfonwyd atynt o Dduw. Doedd y bobl yma, pobl Dduw. Mae'n hawdd yn diwedd, mae'r geiriau mae'n gallu llithro oddi ar y dafod, i ni'n gallu gwrando ar y geiriau, mae'n mynd mewn trwy inglis ac allan trwy'r llall, ni'n ei ddarllen e dro ar ôl tro, ond i feddwl sut bobl oedd yr Iddewon, bobl crefyddol, bobl oedd wedi cael ei freintio gan air Duw, gan y proffwydi a'r holl bendithion oedd i fod yn bobl i Dduw, ac eto doedden nhw ddim yn derbyn Iesu Grist. Roedden nhw wedi wrthod e. Ac am yr Iesu yr oedd yr holl proffwydi yn sôn. Amdano fe yr oedden nhw'n proffwydo. Ac eto mae'n gyfnod mor drist. Dyma'r cyfle ola gafodd yr Iddewon. Achos o'r fan honno fe drodd ei gefn arnynt a fe athem guddiodd e. Ac yna mae mynd i'r groes. Ac eto yma fe welir rhagluniaethau rhyfeddol. O doeddwn ni ddim wedi sylwi, mae'r emyn gyda'r rhagluniaeth fawr yn nef. I ni'n ei weld e wrthi fan hyn. Mae e ar waith fan hyn. Mae'r holl rhagluniaethau, ni'n gweld dymder rhagluniaeth yn ychydig adnodau sydd o'n blaen ni yma pnawn yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwrthodiad anesgusodol. Does dim esgus. Ac yna yn ail, hoffwn ni edrych ar weledigaeth Eseia, gan ei fod yn cyfeirio ato ac yn olaf y wers holl bwysig. Felly, gwrthodiad anesgusodol, yna'n ail gweledigaeth Eseia ac yn drydydd gwers holl bwysig. Wel, y gwrthodiad yma sydd heb esgus. Fe glywodd yr Iddewon yr Iesu yn ei hanerch am y tro olaf yn gyhoeddus. Mae hwnna'n yn codi dychryn ond diwe. Sawl un sydd wedi clywed yr Efengyl am y tro olaf yn gyhoeddus neu beth bynnag. Yn gwybod, nid dyna beth ni'n sôn amdano fan hyn, ond mae unrhyw bwynt allan ni gyfeirio ato. Yn sawl gwaith siwr o fod i ni wedi bod yn rhai sydd wedi bod yn pregethu, ac yn ddiarwybod i ni, mae dyna oedd y tro olaf yr oedd rhai yn y gynulleidfa yn mynd i glywed yr Efengyl. Falle bod nhw dal yn fyw, ond dyma oedd y tro olaf. Falle 2 mlynedd yn ôl, falle 5 mlynedd yn ôl, falle oedd 10 mlynedd yn ôl, ond roedd na ryw oedfa yn ddiarwybod i ni yr oedden nhw yn gwrando ar yr Efengyl am y tro olaf na fydden nhw byth eto hyd tragwyddoldeb. Hynny yw, does dim gobeith falle i'r rheini, fydden nhw ddim yn dod i gredu. Nawr ni'n gwybod gall rhai dod i gredu ar ei gweliangau, ond i rai, maen nhw wedi camu mewn i tragwyddoldeb yn barod, ac wedi clywed, falle ni'n pregethu fan hyn, neu rhyw pregethwr arall, a dyna oedd y pregeth ola glywson nhw. Mae'n codi dychryn arnoch chi'n diwe. Sawl un sydd wedi bod dros y blynyddoedd ac yn dod at y tro. Dyma i'r Iddewon oedd y cyfle olaf i glywed Iesu Grist yn pregethu yn gyhoeddus iddyn nhw. Ac yr oedden nhw wedi ei wrthod. Roedden nhw'n barod wedi gwrthod ei broffwydi. Roedden nhw'n barod, ni'n cyfeirio at Eseia fan hyn, roedden nhw'n barod wedi hen wrthod ar Eseia. O'n nhw'n smalio bod nhw'n dilyn y proffwydi, ond roedden nhw ddim yn dilyn beth oedd y proffwydi'n pregethu. Roedden nhw'n gwrthod yn eges. Ac nawr, maen nhw'n gwrthod yr un yr oeddent yn proffwydo amdano. A hyn oll yng ngoleuni, be mae'n dweud fan hyn, y prawf diamheol a gawson nhw. Fe gawson nhw brawf. Yn gyntaf wrth i'r Iesu yn amlwg gyflawni'r holl broffwydoliaeth amdano. Ond hyn o cyn i ni fynd lawr y trywydd yna, dychmygwch cael presenoldeb Crist ei hun, mab Duw, drws nesau chi.
Byddai'r rhai wedi gyffwrdd, byddai'r rhai wedi rwbio'u hysgwyddau yn ei erbyn e. Bydden nhw wedi clywed mor agos a hyn, bron iawn yn gallu teimlo'i lais yn dirgrynu yn erbyn ei croen nhw falle. Chi'n gallu teimlo'ch llais chi fan hyn, mor agos oedden nhw at yr Iesu, roedden nhw'n ei glywed ond fwy na hynny, dychmygwch dwi wedi dweud hyn sawl gwaith, pan ych chi'n cael rhyw bregethwr i ni, fel teulu cael y fraint o cael rhyw fel Dr Martin Lloyd Jones yn ein cartref ni, a credwch chi fi, dyna chi fraint. A bron iawn, dwi'n dweud o hyn oed yn fraint mwy anhygol, os sa'n gael allai ddweud nawr, yn cael Mrs Lloyd Jones. Y fraint o gael hi'n aros dyn ni yn bythefnos yn y cartref. Rhywun mor ddiwio, roedd e'n anhygol o brofiad. Yn deffro'n y bore ac yn mynd i'r gwely gyda'r hwyr ac yn treulio'r holl ddiwrnod ac i gael pobl felly yn eich tŷ, roedd yn anhygol. Ond mae hwnna'n yn berson pechadurus fel ni. Ond dychmygwch cael Crist yn eich plith chi, dyna be gafodd yr Iddewon. Mae e'n fwy arbennig, mae e'n fwy na'r diwygiad. Mae e'n fwy na'r diwygiad mwyaf rhyfeddol fuodd erioed yn hanes yr holl fyd. Y Meseia yno gyda nhw. Roedd yr Iddewon yno yn gwrando ar hwn. A be wnaethon nhw? I wrthod e. Gawson nhw y prawf diamheol. Mae hwn oedd yr un y proffwydwyd amdano. Adnod 37. Ac gwneithir ohono ef gymaint o arwyddion yn ei gwyddhwynt, ni chredasant ynddo. A sylwch arwydd y cad arwyddion fan hyn. Cymaint o arwyddion. Hynny yw, fe gyflawnodd yr Iesu gymaint o wirthiau ac roedd yr gwirthiau yma yn bwrpasol, yn arbennig, yn arwydd o cael, roedden nhw gyd yn pwyntio at y ffaith mae fe oedd y Meseia. Dyna oedd yr arwydd. Roedd yr arwydd o'r gwirthiau yn dweud wrth yr Iddewon, dwi wedi gwneud gwirth yn eich plith chi i ddangos i chi mai fi yw mab Duw. Heb sôn am y presenoldeb dwyfol oedd yno i cwmpas nhw, yr oedd y ffeithiau yno o'i blaenau nhw, a tegant ddwyfoldeb Crist. Nawr, i ni'n gwybod, na all gwirth gynhyrchu ffydd, ac yn sicr ddim cynhyrchu ffydd a chibol. Ond yr oedd y gwirthiau yn aml yn baratoad i enaid i ymddiried. Yn arwydd o cael, yn pwyntio tuag at, i'w harwain at Grist, i ddysgu am ei fywyd, ei bwrpas yn dod i'r byd. Yna bydd dylse fod wedi digwydd, ond nid felly yr Iddewon. Roedd ei anghrediniaeth nhw yn anhygoel. Mae lefel anghrediniaeth yr Iddewon y tu hwnt i ddisgribiad. Yr holl freintiau gawson. Hynny yw, yr oedd yn wrthodiad anesgusodol. Nawr mae hyn yn wir o bawb hefyd, i ni'n gwybod hynny. Nid oes esgus i unrhyw un wrthod Iesu Grist. Pan ni'n meddwl am y gwirthiau gafodd yr Iddewon, roedd y gwirthiau arweiniodd Nicodemus ato, y gwirthiau y byddai yn ysgwyd unrhyw un, y gwirthiau a oedd yn arwyddion o ddwyfoldeb Crist na fyddai neb yn gallu gwadu. Dyma be gawson nhw, o feddwl am yr holl dystion a recordiwyd y digwyddiadau yng Ngaerdyw, iachawyd, dychmygwch effaith, iachawyd y claf a fi'n dioddef am flynyddoedd, bron i 20 o flynyddoedd, y claf yma. Pan arosodd wrth ymyl pwll Bethesda a dath yr Iesu a iachau, fe ddylse hynny fod wedi hysgwyd nhw ac wedi peri iddyn nhw, i'w harwain nhw, i'w geisio fe. Pwy yw hwn? Y mae hwn yn glaf ers blynyddoedd ac mae wedi bod wrth ochr y pwll ac nawr y mae'r Iesu yn dod ac yn iachau. Pwy yw hwn? Dyna beth ddylse fod wedi digwydd. Roddodd Iesu Grist golwg i ŵr dall. Dychmygwch beth fydde fe fel. Byddwch chi'n gwybod bod e wedi digwydd. Bydde dim mae'r cwestiwn, di e'n gallu gweld a'i ffeidio? Dwi ddim yn siŵr os oes gwerthu dwi'n gyfynnu y claf mewn codi lan a cerdded. Y gŵr dall, oedd ddim yn gallu gweld yn mynd, bydde fe'n codi lan a bwmpo mewn i bethau. Ond nawr oedd e'n gallu osgoi unrhyw un, oedd e'n gallu codi ar ei draed, yr oedd i'r Iesu wedi poeri ar y llawr ac wneud clai a'i osod ar lyged y gŵr yma. Yna i anfon at Lyn sylw am i ymolchi, dylse hynny fod wedi peri rhyfeddod a mynydd o wrando a dilyn yr Iesu. Neu pan atgyfodwyd Lazarus o'r meirw.
O na ddylse hwn beri iddy'n geisio a credu yn yr Iesu a plygu ger ei fronau a galw am drigaredd. Ond beth wnaethon nhw? Na, fe wrthodon nhw gredu. Mae'n anesgusodol. Gwelir gafael. Os nad yw hwn yn dysgu chi am afael pechod ar enaid, dwi ddim yn siŵr beth gellir eich perswadio chi. Dyna i chi afael y mae gan pechod ar enaid. Pa mor ddwfn mae gwreiddiau pechod yn teithio. Mae e fel bydau'n plethu drwyddi draw, trwy'r enaid, tan na ellir rhyddhau crafangau pechod. Ond dyna yw'r gafael. Ni'n gwybod hynny o brofiad ni'n hunan sut y mae pechod. Mae'n cael gafael arno chi ac mae'n frwydr i chi ddod i'n Gristion. Chi sy'n Gristnogion yn gwybod. Y frwydr oedd i ddod at Gris ac i edifarhau yr oedd na frwydr yn y nefolion lleoedd. Ni'n gwybod hynny. Mae'r oedd yn frwydr ysbrydol ac yn frwydr i ni'n teimlo. Ond i ni'n gweld yr haid anwyl i ni ar haid ni'n cydweithio neu beth bynnag. I ni'n gweld y gafael sydd gan bechod ar enaid un. Mae'n amhosibl i ni ryddhau y crafangau oddi ar yr enaid. Mae e mor dyn. Sawl un sydd wedi bod yn ein plith ni wedi gweld gwirthiau a chybiaeth a dyn nhw ddim wedi symud o gwbl. Mae yna eraill wedi gweld llaw Duw ar waith yn drymus trwy ddigwyddiadau falle. Hyd yn oed wedi gweld digwyddiadau gwirthiol. Pan gwelir llaw iachusol Duw ar gorff ac eto dyn nhw dal ddim yn credu. Mae yna rhyw esboniad arall yn cael ei roi. Maen nhw'n gwybod lawr ym mherfeddion i heneidio nhw, mae llaw Duw yw hwn. Maen nhw'n gwybod hynny, pethau nhw'n onest, ond maen nhw'n dweud, wel, a falle rhywbeth arall yw, wel, fel am yn digwydd, mae'r rhai'n gwell a'r rhai ddim, ac wel, dyna fel mae e. Bod yr holl arwyddion yn pwynt o mae gwirth oedd hi, hyd yn oed yn ein hoes ni. Ac maen nhw'n gwrthod credu. Dyma yw tystiolaeth llawer yn ystod cyfnodau diwygiadau. Yn gweld ac yn clywed yr hyn oll oedd yn digwydd o'i cwmpas nhw, ac eto heb ei symud i geisio o gwbl. Ond nid oes na lawer wedi profi hynny, wedi bod mewn diwygiadau, wedi bod mewn eglwysi lle roedd na fendith, ac heb ei cyffwrdd o gwbl. Dyw e ddim yn golygu dim byd ydyn nhw. Dyn nhw ddim yn credu. Rhai wedi harbed o ddinistyr sicr i ni wedi weld yn do. Ni'n nabod pobl, ni'n gwybod o pobl sydd wedi cael ei harbed. Ni'n clywed ar draws y byd am ddigwyddiadau lle roedd yn anhygol. Marwolaeth sicr oedd yn ei gwynebu. Ac eto rhywsut digwyddodd rhywbeth i beri nad oedd yn digwydd. Ac oedden nhw'n ceisio? Na, ddim yn ceisio. Sut all hyn fod? Ond mae'n amlwg yn diwedd. Mor pwerus yw pechod. Mor dyn yw gafael pechod ar enaid. Os ych chi'n meddwl y gall gwirth perswadio rhywun i gredu, mae'n amlwg dydych chi ddim wedi deall beth yw credu. Os ych chi'n meddwl petai'r holl adeilad yma'n siglo nawr a does dim gwynt, dychmygwch cyfnod heb wynt, a petai yn ddwrnod braf o haf, a'r adeilad yn siglo, a'r to yn dechrau syrthio, ac eto bod y to'n iawn ar y diwedd, dim problem yn gwybod, rhyw wirthiau rhyfeddol, a bydda rhywun yn eistedd yna, a petai yn digwydd ar yr union eiliad, fydda ni'n dweud i'r holl le ysgwyd, bydda chi'n dweud, hwnna'n wirthiol, hwnna'n rhyfeddol, ac eto, bydda chi'n credu bod hwnna'n peri i rhywun ddod i gredu Iesu Grist? Wel, wrth gwrs ddim, pam? Dyw, mae'r enaid mor dywyll, mae mor bechaderus, mae gafael pechod mor dyn, fydden nhw dal ddim yn credu. Fe ddylsen nhw, ac maen nhw'n ddiesgus, does dim esgus gan nhw. Fedrwn nhw ddim cuddio tu nôl dim byd. Ond mae gafael pechod, mae'r fel llen drwchus ond yw e. Dydy'r rhain ddim am gredu. Ond hefyd sylwch, ni allwch gredu. Ni all yr un enaid gredu heb waith yr ysbryd glân ar yr enaid yn agor llygaid yr enaid i weld i pechod, i weld Crist. Dyna sut y mae'r rhai ohonoch yn gallu eistedd o sil i sil. Ond nid yw yn rhyfedd. A mae yna gymaint dros y blynyddoedd wedi eistedd o sil i sil heb ei hysgwyd o gwbl. Dim arwydd o cael ei hysgwyd. Dwi wedi clywed ambell un yn dweud, wel, ges i fy nychryn,
am tua 5 munud, ac yna'n gadael drwy'r drws, heb I cyffwrdd o gwbl, sil ar ôl sil ar ôl sil. 52, sil sy'n mewn blwyddyn. Lliosi hwnna gyda sawl blwyddyn maen nhw wedi bod dan sain yr efengil a dim symudiad o gwbl. Mae eich enaid yn gaeth I bechod ar un drwg. Nid ydych am gredu, mae'r byd yn dweud, a mae'r rhai sydd wedi cael ei magu, falle'n dweud, maen nhw am rhyddid, beth nhw'n sylweddoli, does dim rhyddid ganddyn nhw. Maen nhw'n gaeth I bechod, maen nhw'n rhydd I bechu, ond maen nhw'n gaeth weision I bechod. Dyna'r gwirionedd. Maen nhw'n gwbl gaeth, maen nhw'n gwbl ddall, ond maen nhw'n meddwl bod nhw'n gaeth fan hyn yn yr oed achos I ni'n dweud, chi methu mynd ar y sil, chi methu mynd i'r dafarn, chi methu wneud hyn a llall ac meddwi ac yfed, a pob math o beth, mae'r rheolau, mae mor gaeth. Mae mor anodd peidio cael gwydred bach o win gyda fy mwyd I ar fy ngwyliau. Mae Cristnogaeth mor anodd ac maen nhw'n dweud oherwydd ni dwi'n troi cefn. Os na fath twptra erioed wedi bod, maen nhw'n dweud oherwydd cael yr rhyddid I bechu fel caethweision, maen nhw'n dweud dwi ddim eisiau fod yn gaeth I hwn, mae hwnna mor gul, mae mor gyfyng, ac maen nhw'n penderfynu dwi eisiau cael rhyddid bach I neu beth dwi moyn, ac yna maen nhw'n cael a dyn nhw ddim yn dod â dim heddwch, does dim hapusrwydd ganddyn nhw, dim o gwbl, dwi ddim yn dod â dim pleser, ond maen nhw'n gaethweision, dyn nhw ddim yn gallu weld mae pechod mor dyn, mae'n gafael yn dyn arnynt, ac gwneithir ohono gymaint o arwyddion yn ei gwydd hwn, ni chredasant ynddo. Dwi ddim yn syni chi nag yw. Mae'n rhwystredig, mae'n sicr mae'n rhwystredig, pan ni'n gweld anwyliad yn dod ac yn dod o dan sain yr efengil ac mae'r ffeithiau mor amlwg, ac eto I gyd, dwi ddim yn ei cyffwrdd nhw gwbl. Mae nhw'n ddiesgus. Gen I weld hynny ymhen ychydig. Yr ail bwynt gweledigaeth Eseia, mae'r darn yma, ni wedi gweld adnod 37, gwrthodon o gredu yno, gadewch I ni weld pam. Adnod 38, fel y cyflawnyd ymadrodd Eseias y proffwyd. Mae'n dweud fan hyn, fel dwedodd Eseia. I ni'n gwybod yr ateb. Mae Eseia wedi dweud wrthon ni, mae Duw wedi dweud wrthon ni trwy'r proffwydi, fel y cyflawnyd, mae'n gyflawniad o proffwydoliaeth arall. Mae yna gymaint ohonyn nhw, miloedd ohonyn nhw, dim un crefydd yn gallu dweud hynny. Proffwydoliaethau di-ri un ar ôl y llall yn cael ei cyflawni. Yr hwn a ddywedodd fe arglwydd, pwy a gredodd i'n hymadrodd ni? Dyna beth ni'n dweud heddiw, pwy, edrychwch arno ni. Prif ddinas Cymru, oedfa Gymraeg, edrychwch, nesaf neb yma. Rhai yma ni ddiolchgar am hynny, ond edrychwch, prif ddinas lle mae 100,000 o Gymru Cymraeg, geto I gyd, ddim eisiau clywed yr efengil, os eisiau crefydd, dim hon I ni eisiau, ni ddim eisiau crefydd yma, ni eisiau crefydd sydd yn gadael I ni wneud beth ni eisiau, nos Wener, nos Sadwrn, nos Sul, ac hefyd I llun dim awt I bechdiad I Gwener, peidiwch ymyrryd yn fy mywyd I. So eisiau crefydd chi dros ben llestri. Chi yn mynd y ryddofn. Chi'n rhyllym. Chi'n greulon ar eich plant. Dyna be mae'r byd crefyddol yn dweud. I chi rieni mor greulon ar eich plant chi. I chi mor gas ydyn nhw. Dyn nhw ddim wedi bod yn un taini erioed ddim yn gweld y cariad na'r cartref. Ond dyna'r ferniadedd. Maen nhw'n edrych ar y crefydd I ni'n cynrychioli ac maen nhw'n ei gesau achos maen nhw'n meddwl bod yn ei cyfyngu nhw yn ei caethiwed. Ond dyn nhw'n mynd I weld yna gyn. A ni'n gweld pwy a gredodd i'n hymadrodd ni ac I bwy a datguddiwyd braich yr arglwydd. Am hynny ni allent gredu. Sylwch, ni allent gredu. Oblegyd, dywedyd o Eseias drachefn fe ddywedodd eto, fe a ddallodd ei llygaid ac a galedodd ei calon, fel na welant ei llygaid, a deall ei calon, ac ymchwelyd ohonynt, ac I mi ei hachau hwynt, y pethau hyn a ddywedodd Eseias pan welodd ei ogoniant ef, ac y llefarodd amdano ef. Fe ddwedodd Eseia y geiriau hynny ar ôl iddo fe cael profiad o weledigaeth o Dduw. Y profiad yn Eseia penod 6, gwrandewch ar yr adnod gyntaf ar arbenbed adnod, dychmygwch y profiad ysgytwol yma gafodd Eseia.
Yn y flwyddyn y bu farw brenin Usseia, y gwelais hefyd yr arglwydd yn eistedd ar ei steddfa uchel a dyrchafedig, a'i odre yn llenwi y deml. Adno 5 yna dywedais gwae fi, canis darfi amdanaf oherwydd gŵr halogedig ei wefusau ydw i fi, ac ymysg pobl halogedig o wefusau ydw i'n trigo, canis fy llygaid, a welsant y brenin, arglwydd y llioedd. Dyna be gafodd Eseia, fe gafodd e brofiad, fe gafodd e weledigaeth, fe ddath presenoldeb Duw llenwyr lle, diwygiad ar ei ore allech chi ddweud. Dath Duw lawr yn nerth yr ysbryd glân, a fe gafodd Eseia weledigaeth anhygoel. Ac o ganlyniad i hynny, mae e'n dweud y geiriau yma fan hyn, mae e'n ei weld e. Gwybu Eseia y byddai Crist yn dod. Oedd e'n gwybod, y mae hwn yn dod. Y mae'r Meseia yn dod. Dwi wedi cael y fraint Meseia yn dweud, o bregethu, o broffwydo am ddyfodiad. Dim syndod bod Eseia 53 wedi dod. Achos gafodd e weledigaeth o'r arglwydd, fe gafodd e weld pwy oedd yn dod, sut byddem yn dod, a sut byddem yn cael ei ladd, a pam byddem yn cael ei ladd. Gafodd e'r weledigaeth, gafodd e olwg o fawredd Crist, ei ogoniant yn llenwi'r deml. Ond proffwydodd yn Eseia 53 y byddai'r bobl yn ei wrthod. Yr holl ryfeddodau, yr holl wirthiau, a bwyntiodd at fawredd Crist, arglwydd pwy a gredodd i'n hymadrodd ni, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd, pwy sydd yn credu ni? Beth yr ydym yn ei weld fan hyn yw'r drefn dwyfol. Y bydd y sawl sydd yn mynnu caledu ei calonau ei hunain, y cant ei caledu gan Dduw. Beth sydd fan hyn yw caledu barnwrol. Yr oedd yr Iddewon yn gwrthod credu ac nawr maen nhw'n cael eu caledu unwaith ac am byth. Mae e'n galedwch barnwrol. Mae yna ddatganiad yn ei datgan yn galed, yn swyddogol, yn gyfreithiol. Caledodd Pharo ei galon a Duw, yna caledodd Duw ei galon yn fwy. Mae cyfrifoldeb ar ddyn i gredu. Mae'n anodd i esbonio'n Duw achos mae'n fater sydd y tu hwnt i ni. Bydd pob un enaid sydd yn golledig yn atebol dros dynt ei hun, nhw sydd yn gwrthod credu. Ac eto gyd ni'n gwybod na allwn ni credu a mae gras Duw i'r cyfan. Beth ni'n gallu dweud, i ni'n gwybod mae hyn yn wir o brofiad, i ni'n gwybod fod e'n wir yn ysgrythurol, i ni'n gwybod ei fod e'n gorfod fod yn wir. Sut i chi'n esbonio'r pethau yma? Mae'n amhosib, mae'n ddirgelwch, ond i ni'n gwybod bod e'n wir. Os fyddwch chi'n golledig eich dewis chi yw e, i chi'n galed, ond mae yna eiliad yn dod, ond mae yna ddatganiad i chi'n cael eich caledu, na fyddwch chi'n gallu credu. I ni'n gweld fan hyn rhyfeddod rhagluniaethau Duw hefyd yn gwrthodiad yr Iddewon o Iesu Grist fel y Meseia, ni rwystrwyd cynllun y diwdod oherwydd eu hangrediniaeth nhw. Yn wir, arweiniwyd hyn at groeshoelio'r Iesu. A oedd yn rhan o'i gynllun. Mae'r holl beth, mae'r rhagluniaeth fawr y nef, mor ddwys, mor anodd, yr oedd gwrthodiad yr Iddewon, nhw sydd yn gwrthod, ac yna mae'n cael ei datgan yn galed ac na allant weld, ond yr oedd hwn i gyd yn arwain at y groes. Mae'r cyfan yn arwain at ffordd iachawdwriaeth. Ganwyd Crist i farw. Ac eto cyfrifoldeb pechodin arno ef ei hun. Mae mor wir arglwydd pwy a gredodd i'n hymadrodd ni, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Pwy sydd yn credu'r efengil, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. I bwy y datguddiwyd yr hyfeddodau, y gwirthiau yma. Pwy sydd wedi deall yr arwydd o cad. Mae ategu dwyfoldeb Crist oeddynt. Mae Iesu oedd y Meseia. Cyflawnwyd y proffwydoliaeth yma gan Eseia. Dyfyna Eseia, penod 6 adnod 9 a 10. Dyma beth mae'n ei fan hyn, lle dangosa canlyniad caledwch yr Iddewon. Ei dymuniad i wrthod Iesu Grist, yr holl brawf diamheol, oherwydd hyn ceir y datganiad. Am hynny ni allent gredu. O blegyd dywedyd o Eseia Strachem, fe a ddallodd ei llygaid, ac a galedodd ei calon, fel na welent a'i llyged, a deall a'i calon, ac ymchwelyd ohonynt,
ac I mi ei hiachau hwynt. O, mae'n cyfeirio yma. At weld yn unig y ffaith i'r Iddewon wrthod Crist ar ôl beth welent, yr holl a welent. Dyna ddigwyddodd yn y Eseia, wedi'r holl rhybuddion yr arglwydd, wedi'r holl rhyfeddodau yr arglwydd, a mor amlwg ac eto gwrthodant gredu a phlygu ger bron yr arglwydd. Felly ceir y datganiad, ni allwch gredu. Ar ôl gwrthod a gwrthod, yna ni fyddwch yn gallu edifarhau, ni ellwch gredu. Mae'r fath ddallineb. Mae hyn yn arwain at y fath galedwch, y fath gwrthodiad o air Duw, ond nid yna I ni yn ei weld. Mor aml yn yr oes I ni'n byw ynddi nawr, mae pethau wedi bod yn wahanol, ond nid I ni'n dod ac yn gweld sefyllfaoedd fel hyn, dyw pobl ddim eisiau credu. A tra bod nhw'n aros yn y cyflwr hwnnw, fyddan nhw'n mynd yn galetach ac yn galetach ac yn galetach. Dydyn ni ddim yn dweud bod nhw wedi croesi'r linell. Neithiwr, mi wnaethon ni gyfeirio at hyn gyda'r pobl ifanc, yma na linell, ond chi'n gwybod beth? Os oes awydd yn eich calon am drigaredd, os oes na rhywun yn gwrando ar y we, dyna'n gobeith ni, falle rhywun fan hyn, ond efallai un o'r rhai sydd yn gwrando ar y we, efallai wedi gwrando am y tro cyntaf, wedi bod, wedi magu ar aelwyd Cristnogol, a wedi byw 10 mlynedd, 20 mlynedd, 20 mlynedd, hanner canrif efallai yn y byd, ac wedi rhyfygu, ac wedi gwneud popeth mae'r byd yn ei wneud, troi cefn ar Dduw yn llwyr, ac yna'n meddwl, wel, rhaid fy mod wedi croesi'r llinell, does dim gobeith I mi. Ond chi'n gwybod beth, os oes na ddeheuad, yna fedrwch chi ddweud, chi ddim wedi croesi'r linell. Pe mae'n dweud fan hyn, efe a ddallodd ei llyged ac a galedodd ei calon, fel na welant ei llyged a deall ei calon ac ymchwelyd ohonynt. Dyw'r rhain ddim eisiau dod nôl, fydd rhain yn mynd i'w bedd yn galed. Yr rhai gafodd ei magu ar aelwydydd Cristnogol, yn gwrando ar yr efengil, yn canu'r caneuon ar y mynnau, ac yn adrodd yr adnodau, ac yna blynyddoedd yn mynd, a maen nhw'n mynd yn galetach ac yn galetach, ac yna'n dod I wely angau, a fydd dim awydd ganddyn nhw. A fydden nhw'n camu dragwyddoldeb heb gris, heb obaith. Ond un beth sydd yn llawn gobeith yw hyn, os oes awydd gyda chi, os oes na ddymuniad yn y galon, mae Duw yn llawn trigaredd a'r gobeith sydd gyda ni. Chi ddim wedi croesi'r linell, ni chi ddim wedi cael eich datganiad yma, eich bod chi'n ddall ac yn farnwrol felly. Mae yna obaith. Os oes awydd, mae yna obaith. Y sawl a ddawad gris ni fydd yn cael ei bwrw ymaith byth. Dyna'r addewid. Ond bydd y lleill fod nhw ddim eisiau. Fod nhw'n para yn eu hangrediniaeth. Wel, I orffen y wers holl bwysig ac gwneithir ohono ef gymaint o arwyddion yn ei gwydd hwynt, ni chredasant ynddo. O, gwnewch y mwyaf o bob un cyfle. Galwch ar yr arglwydd am ei drigaredd. Galwch arno. Chi ddim yn gallu gwneud llawer, mae hwnna'n sicr. Chi'n gallu ceisio, chi'n gallu darllen, chi'n gallu gwrando. Chi'n gallu gorfodi chi'n i wrando a gofyn I Dduw helpa fi wrando. Ac I ddarllen, ac I ystyried I drafod o'r holl bethau yna. Ond I chi hefyd yn gallu gweddio, agor llygaid fe enaid I weld fy angen am Grist, I weld fy mechod. Mae hwnna'n weddi syml, ond gweddiwch o ddyfnder eich calon chi, iddo y ddod yn ei drigaredd, I ddangos I chi'r gwirioneddau yma, I weld rhyfeddodau'r gwirthiau. Yr oedd rhain I wedi gweld y gwirthiau ac heb ddeall nhw, heb awydd. Y byddwch chi'n gweddio bydd rhain yn eich arwain at Grist at y groes. O, mae e'n ddarn trienus I fod mor agos ac eto mor bell. Y fraint o weld a chlywed cymaint a gwrthod ac yna I gael eich gwrthod. Ond dyna beth sy'n drist. Y fraint o weld pethau, o brofi pethau, o glywed pethau ac yna gwrthod y pethau yma. Ac yna I chi cael eich gwrthod gan Grist. I cael y datganiad yma bod chi'n cael eich caledu, chi wedi clywed, a dyna fe. Dyna'r tro olaf. Trodd Iesu Grist I ffwrdd ohonynt, caledwyd ei calonau, gorchuddiwyd ei llyged, cymerwch yr hybydd yma, tra ei fod yn agos
galwch arno. Dyna be eto yn Eseia, mae'n adnod anhygoel tra ei fod yn agos. Os oes presenoldeb Duw yma, os ydych chi'n dirnad fod Crist oedd ei presenoldeb yma yn ein plith ni yma heddi, neu'r rhai sy'n gwrando ar y we yn yr ystafell, neu'r y tren gyda'r clisfona, neu ble bynnag ma'n, os ydyn nhw'n teimlo, mae Crist yn agosau, peidiwch a gadael iddo fynd, peidiwch a gadael iddo fynd i chi fynd allan trwy'r drws ac i ddweud, wel, driau to rhywbryd eto, na i wel os fe'n teimlo fel un to, falle na ddaw eto, falle na fydd na gyfle arall i chi wrando ac i chi alw arno. Ceisiwch yr arglwydd tra gallwch ei gael. I chi yma nawr, ac i chi'n clywed am ffordd iachawdwriaeth, i chi'n clywed am fywyd Crist, buodd Iesu Grist fyw bywyd perffaith yn eich lle chi, mae e wedi cadw'r ddeddf yn eich lle chi, aeth e'r groes yn eich lle chi, gymerodd e'r gosb yn eich lle chi. Felly galwch arno. A yw e'n agos? A ydych chi'n teimlo'i bresenoldeb yna llawen hewch nad ydych wedi caledu gymaint. Fel na allwch alw, os oes na deimlad i chi, na fedrai alw. A byddwch chi'n dadle fi Satan yn dweud hyn wrthych chi, chi di mynd rhy bell. Nag ydych, achos os oes na awydd dydych chi ddim wedi mynd rhy bell. Os oes na ryw elfen o dynerwch yn eich enaid chi, a bod y dyheuad, a chi'n dweud, na fydda modd i mi ddod, os yw hynny yna beth i ni'n gwybod yw hyn, mae yna obaith, bydda hynny ddim na, petai na ddatganiad wedi dod i chi wedi cael eich gyfle, ac mae yr i hwyr i chi'n ddall, i chi'n galed, ac nad oes gobaith, ond na dim felly, ni'n gweld fan hyn, mae yna obaith, mewn bob rhybydd mae yna obaith. Galwch arno os yw yn agos. Y mae e'n trigarog. Dyna i ni'n dysgu yn y gair Duw. Y mae Duw yn llawn trigaredd, yn llawn cariad. Y mae am faddau pechod. Dyna be mae am wneud. Mae'n ymestyn allan ei fraich. Ni wrthoda yr un enaid a ddaw ato. Felly dewch ato. Cymerwch eich rhybuddio hefyd. Gai ddweud, dyma chi adnodau. Gwrandewch ar y geiriau yma. Mae hwn falle yn fwy brawychus to. Adnod 42. Mae'n sôn o'n wych ar y dechrau, ond dyw e ddim. Dyw e ddim yn neis o gwbl. Mae un o'r adnodau sy'n dychryn fi fwy na dim byd arall. Hynny llawer o'r penaethiaid hefyd a Chredasant ynddo. Mae'n sôn o fe bod nhw wedi dod i gredu, ond dyn nhw ddim. Ond o blegyd y Phariseiaid, ni chyffesasant ef, rhag ei bwrw allan o'r synagog, pam canis yr oeddent yn caru gogoniant dynion yn fwy na gogoniant Duw. Cymerwch rhybydd fan hyn hefyd. Mae yna lawer wedi gweld nad oes cwestiwn am ffeithiau am Iesu Grist. Dyn nhw ddim yn cwestiynu'r peth. Crist yw'r Meseia. Ei berson. Maen nhw wedi dysgu am ei berson, ei wirthiau, ei arwyddio. Mae ef yw'r Meseia. Maen nhw'n gwybod fod yr holl proffwydolaethau yn ategu gwirionedd ei berson. Ac mae amhosib yw iddo fod yn neb, ond mab Duw y Meseia a'r gwaredwr. Mae'r un peth a beth ydych chi'n cael cwrdd am y greadigaeth. Wel, wrth gwrs, allech chi brofi, mae ffyliaid sydd ddim yn credu mewn Duw, ffŵl sydd ddim yn credu mewn Duw, ffŵl sydd ddim yn credu yn y greadigaeth, a mae'r damcaniaethau mae'r byd yn dod i fyny ag mor tu hwnt i unrhyw synwyr cyffredin, a mae gair Duw lot haws i gredu bod Duw wedi creu y byd, ond eto gyd nhw ddim yn ei weld e. Ond petai nhw'n dod i weld e, ac bod yna rhyw wyddonydd gwych yn dod ar cyn esbonio'r cyfan i chi, a bod popeth yn gwbl blwmp ac yn blaen, mae chi gallu weld e ac yn popeth yn gret, hyfryd, dwi'n credu bod Duw wedi creu y byd, ond maen nhw dal yn golledig. Dal ddim yn dod i credu. Dyw Crist ddim yn waredwr iddyn nhw. Yr unig gwahaniaeth nawr yw, dyn nhw ddim yn credu mewn esblygiad, neu beth bynnag, ar ffrwydriad mawr, maen nhw'n credu mewn creadigaeth. Na'r unig gwahaniaeth, rhywbeth yn y pen yw e. Petai pobl yn dod i wrando ni fan hyn ac yn sôn am y proffwydolaethau, fel o Matthew yn siarad ar ei ddewan, a mae'n llawn proffwydolaethau bod Iesu yw'r Meseia, ac ni'n gallu profi tu hwnt i bob un amheuaeth mae Iesu oedd yr un yr oedd y proffwydi'n sôn amdano. Ond mae'r holl genedl i ddewig dros 2000 o flynyddoedd heb i weld e. Dyn nhw ddim yn ei gredu fe. Ond mae'r prawf yna, dyn nhw ddim yn gallu weld e. Yr holl ffeithiau, yr holl ddiwygiadau sydd wedi bod, yr holl wirthiau sydd wedi bod ers y cyfnod yna, ac eto dyw pobl dal ddim yn gallu weld e. Ac yma, beth i ni'n gweld?
Roedd rhain wedi weld yn y pen. Llawer o'r penaethiaid yn credu'r ffeithiau yn ei pen, ond sylwch, nid oeddent am sefyll. Doedden nhw ddim am i Iesu Grist fod yn arglwydd arnyn nhw. Gwaredwr, clywes i hwnna rhai blynyddoedd yn ôl. Iesu Grist yn waredwr i mi ond ddim yn arglwydd. A beth wedes i, dyw e ddim yn waredwr felly. Amhosib. Os nad yw e'n waredwr ac yn arglwydd, dyw e ddim yn waredwr. Doedd rhain ddim am sefyll, ddim am rhoid ei bywyd yn llwyr, ddim am ildio'r awennau i'r arglwydd Iesu Grist. Nid oedd ef yn cael fod yn frenin arnyn nhw. Achos os oedden nhw'n ildio i Grist, os bydden nhw'n gwneud hynny, bydden nhw'n colli statws yn y synagog, bydden nhw'n colli ffrindiau, bydden nhw'n colli rhyddid i neu be maen nhw moyn. Yn yr oes fodern, be fydda hwnna? Pobl sydd yn dweud, wel, dwi'n credu, dwi'n gwybod bod chi'n iawn, ond mae sefyll gyda chi. Nawr, bod hwnna'n wir am lawer i Gapeli, achos mae lawer i Gapeli'n caniatáu i bobl neu be bynnag fyna nhw, ac i dorri'r sabodd, ac i fyw yn anfoesol, i cyd-fyw, i bob math o bethau. Sdim ots yn nhw, cyn belled bod chi'n credu ac yn dweud yn eich pen bod Iesu Grist ac bod Duw wedi creu'r byd neu beth bynnag, ac arwyddwch fan hyn, mae popeth yn iawn. Ond i Gapeli sy'n pregethu'r efengil, dyw pobl ddim eisiau sefyll gyda nhw. Dyn nhw ddim eisiau sefyll. Dwi ddim eisiau sefyll ar heini, dwi ddim eisiau sefyll gyda'r arglwydd yna. Fe gai arglwydd arall, diolch yn fawr. Fe gai Grist arall, ond dwi ddim eisiau'r Crist yna. Ond yn yr Crist yr ysgrythyr yn y Testament Newydd a'r Hen, mae hwn yn arglwydd ar y bywyd, ond oedd rhain ddim eisiau fe. Iddyn nhw weld mae Iesu oedd y Meseia. Oedd yn amlwg, roedd y ffeithiau, roedd rhain wedi ei perswadio bod Duw wedi creu y byd. Mae Iesu oedd yr un yr oedd y proffwydi yn sôn amdano. Yr oedden nhw wedi gweld y gwirthiau, ond ni chredasant. A'r rheswm wnaethon nhw ddim credu, doedden nhw ddim eisiau colli statws a rhyddid. Sawl un ni wedi gweld fel rhain. Unau wedi gwrthod a gwrthod a gwrthod ac yn y pen draw yn caledu a'r blynyddoedd yn mynd heibio. Ac yna rhai yn gallu gweld y synwyr, ond ddim yn fodlon ildio ble mae'r efengil yn cael ei ffregethu. A mae'r heini, unau yn gwrthgilio, os dyna'r gair, ddim gwrthgiliad yw e, ond yn mynd i'r byd yn llwyr fel y lleill ac yn caledu, neu maen nhw'n mynd i Gapeli sydd yn caniatáu dim Iesu Grist fel arglwydd. Methu ildio'r awennau'r galon, fod poblogrwydd y byd yn ormod i'w adael. Dyna beth yw'r rhybydd fan hyn. O, cymerwch chi eich rybuddio, pob un ohonom. Mae'n dychryn chi'n diwedd. Mor hwydd. Gwrandewch, ceisiwch, plediwch am drigaredd tra ei fod yn agos. Credwch yr efengil, credwch yn Iesu Grist, ildiwch ar awennau yn llwyr i Grist. Peidiwch â credu yn y pen yn unig. O, na fyddwch chi'n dod at Grist. O, na fyddwch chi'n ildio iddo. Tra bod cyfle, a'r gobaith yw tra bod cyfle, tra i fod yn agos. Os ych chi'n teimlo'r agos atrwydd, mae'n obaith. Y trieni yw pan mae pobl yn gallu dod a dweld o dim byd yn hynny. Ac ych chi'n meddwl di'r rhain wedi caledu gymaint. Ond os ych chi'n teimlo rhywbeth, os na awydd galwch arno, o na fyddwch chi fel rhain. Ac gwneithir ohono ef gymaint o arwyddion yn ei gwydd hwynt, ni chredasant ynddo. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n gofyn i ti drigarhau unwaith eto, yn gofyn i dysbryd di fod ar waith yn agor llygaid y deillion i weld ei hangen am waredwr, rhaid yr ysbryd weithio. I ni'n gofyn i ti ddod i'n plith ac i arwain eneidiau at droed y groes ac i dderbyn y maddeiant sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Hyrd felly bendithio diogela ni, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen.
I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni gyd ganu emyn 464, 464 o tyred arglwydd, saf wrth rhaid yn awr o blaid y gwan, mi soddaf mewn dymderoedd dion i ddelu di fi i'r lan. 464 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ei dras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.